Kayém dagé kangké dagé émto ko. Ngoluk mau kangkan dagé kayém dagé bilang dé. Odokké oi ngurula dung kato. Bí, okai bojar ko, okai poisa ém lama 10 toka 20 toka rakhi uya man pida. Parcel attar langka. Hello guys, appíng kumrígsudung silok ane video sopé. Ngolu reels bonaika. Odokké Facebook lo mélík layé, mélík lama sé ngolu kinmang, copyright lagi dibo pare, émpila ngo Facebook do mélík mayé. Ngokké odokké reels Insta. Odokké ngok reels video kalídang mílo ngom comment lo bilang, ngo link dém nolum bibipé. Odokké ngolukké saki dung silo, aram nolum léngkanyé, ngolukké saki ém kapkapé idagji. So kala dulang ngok video sém. Ngolukké silo saki iyé émpila, ongo modu dung, owoi bí, mamo bí, hoin mamo. Sagoli. Sagoli modu dung. Oingém lottakbo, aluguti ém, kerela, tapa, kerohin, mamo aluguti lotdung. Odokké owoi bilang mamo pirta pirta nongom hamo bunna dung, ngolukké ongo kokki saki ém inada. Ongo dém baji dubo upa. Asi ém baji takbo. Odokké sé mistu. Odokké ngoluk abang ariya mamo bí apo tondung kora kong. Odokké ngoluk amin owoi bí. Kayém dagé kangké dagé émto ko. Ngoluk mau kangkan dagé kayém dagé bilang dé. Odokké oi ngurula dung kato. Iya mamo bí. Bí, okai bojar ko, okai poisa ém lama 10 toka 20 toka rakhi uya man pida. Akhirbad ko bibito. Bokon míjísé apong ko bitana dé, uya magi. Ongom hamba bajil le to. Odokké supak reels bonai ngokké dress kiniye kubong, odokké supak parcel, parcel longko attar. So iman ki kabo? Attar langko kumana mo, odokké supak parcel lagi pudu bole. Mana apa itu? Poisa bamna gída. ৰামপুৰতে আছো, ক'ত ইয়াত নেপালী বস্তি আছে? আপুনি তিনিআলিলৈকে আহকচোন, এই কি কয়, কি শৰ্মা আছিলে, সেইটো চিনি পায় নেকি আপুনি? হা? এই দোকানটোৰ ওচৰত নহয় জানো? Khusra poisa. Ada, poisa kalet ka. Ajjone mekuri ko kata gagol. Miu, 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 miu. Miu, miu. আপোনাৰ কালী মন্দিৰ য'ত হয় তালৈ, কালী মন্দিৰ য'ত হয় তাত ওচৰত নেকি? অ, হ'ব বাৰু। 1 toka puma ba. Parcel langgel bomdakkubo. Kai Thomas. বেগ দিনৰ পাছত parcel attar langka. Oi, ai kabo doi takbo, odokké apurem para, aku toki ngomke sakni nida. Hamong goglang ne mundu sem 10 toka ko lada, ngolu 10 toka ko tuning ye. Émpai kumruda. Kusi dorong kapai malang wa wa muju sé, uyen piri bag midaga. Pang nasin kama bom.